Dzień dobry, witam Państwa. Dziś naszym gościem jest pani Aleksandra Roglewska-Kania, dyrektor Ośrodka Kultury i Sportu w Żukowie. Witam. Dzień dobry. No właśnie, kultury i o tym sobie porozmawiamy dzisiaj przede wszystkim. Rewitalizacja to w ogromnej mierze nowe Centrum Kultury. Właśnie, co się kryje pod tą nazwą, co będzie się kryło w tym budynku? Zdradź nam kilka szczegółów. No jest to docelowo też miejsce, gdzie Ośrodek Kultury będzie miał swoją siedzibę, właściwie cały ten obszar rewitalizowany, to będzie też taka pole naszej działalności kulturalnej. Jest to dla nas ogromna radość, dlatego że obecna siedziba już od pewnego czasu nie spełnia naszych oczekiwań, nie daje nam też pewnych takich możliwości realizacji planów, które mamy, więc niecierpliwie czekamy na to, żeby właśnie tę nową siedzibę otrzymać i tam realizować nasze działania, które są po prostu naszymi zadaniami statutowymi. Jest to dla nas też spore wyzwanie, bo nie da się ukryć, że wszyscy mają ogromne oczekiwania. Sam obiekt, sam projekt, który jest, pięknie się będzie prezentował, dawał nowe możliwości. Przede wszystkim jeśli chodzi o organizację wszelkiego rodzaju takich działań teatralnych, muzycznych, dlatego że będzie tam scena, która będzie umożliwiała po prostu organizację różnego rodzaju spektakli. Do tej pory dzięki uprzejmości dyrekcji szkoły korzystaliśmy na przykład z hali widowiskowej, ale ona, mimo że jest oczywiście w nazwie widowiskowa, nie do końca spełniała takie rzeczywiście oczekiwania, jeśli chodzi o scenę, o możliwość organizacji tam koncertów, bądź też korzystaliśmy z sal w restauracjach. To też nie jest takie do końca miejsce, w którym można na przykład chociażby jakieś przedstawienia organizować, czy właśnie koncerty, które się odbywały zgodnie, że tak powiem, z programem, z planem naszych działań na dany rok. Więc to jest takie miejsce, gdzie teraz będzie rzeczywiście można zapraszać nawet zespoły, które będą miały dosyć spore oczekiwania, jeśli chodzi o tak zwane rajdery techniczne, że będziemy w stanie po prostu spełnić ich oczekiwania, jeśli chodzi o rozmiar sceny, o nagłośnienie, bo będzie gdzie to zorganizować, więc to nas bardzo cieszy, dlatego że mamy parę pomysłów. Na razie nie chciałabym jeszcze zdradzać, bo wiadomo, że dużo zależy po prostu od dostępności tych artystów, od tego, kiedy będą mogli o nas wystąpić, natomiast mamy pewne pomysły z tym związane. Na pewno nie chcielibyśmy zamknąć się tylko oczywiście w tych 4 ścianach, natomiast będzie to takie pole naszej działalności muzyczno-teatralnej. Tym bardziej, że działają u nas grupy artystyczne, które też będą miały miejsce do swoich prób i do wystawiania swoich spektakli. No właśnie, uprzedziłaś trochę moje pytania, bo to raz, że koncerty super, ale dwa też szkolenia, kółka, jeśli dobrze kojarzę, gospel i teatralne, aktywnie bardzo działacie na tym polu. No i teraz w końcu też te 4 ściany zyskają te kluby. Tak. Przy takiej instytucji kultury, myślę, że zresztą przy wielu instytucjach, ważne są takie 3 aspekty. Jest ważny właśnie ten program, pomysł na to, co chcemy zaoferować. Ważni są pracownicy, bo bez jakiejś ich pasji, zaangażowania ciężko byłoby cokolwiek realizować, i ważna jest przestrzeń. I ta przestrzeń, naprawdę brak tej przestrzeni nam bardzo doskwiera. Mimo to staramy się, żeby się rozwijała młodzież, dorośli, swoje pasje, swoje zainteresowania, dlatego właśnie działa grupa teatralna, która składa się właśnie z młodzieży. Od pewnego czasu z inicjatywy pana Janusza Stopy działa też Żukowski Teatr. To jest taka amatorska grupa teatralna, która już wkrótce właśnie na hali widowiskowej wystawi swoje kolejne przedstawienie, i właśnie gdyby miała już tą przestrzeń, to można by to odpowiednio też zaaranżować tutaj w tej rewitalizowanym obiekcie. Jest chór gospel, więc oni też będą mogli po prostu pokazać to, co, że tak powiem, ćwiczą na próbach. Staramy się ich gdzieś tutaj przy jakichś koncertach plenerowych wykorzystać, ale plener to też rządzi się swoimi prawami i to też nie jest zawsze ten odbiorca, którego chcielibyśmy trafić, więc tutaj właśnie zależy nam na tym, żeby wykorzystać na rozwijanie tych pasji. Być może też, bo też jakby tego nie wykluczamy i nawet właściwie jakby planujemy rozszerzenie o kolejne jakieś grupy. Z takimi możliwościami? Tak, z takimi właśnie możliwościami. 2, że nawet jakby właśnie ta nowa przestrzeń, myślę, że też zachęci osoby, które do tej pory gdzieś tam może słyszały, powiedzmy, o grupie teatralnej czy o chórze, że coś takiego jest, ale tutaj będzie chociaż tak z ciekawości chciał może przyjść zobaczyć, jak wyglądają próby w tej nowej siedzibie, i myślę, że to też jakby będzie taki bodziec do rozwoju dla tych grup, które do tej pory właśnie działały przy Ośrodku Kultury.
Żukowo jest bardzo aktywne kulturalnie. Właśnie z burmistrzem Żukowa sobie porozmawialiśmy trochę o tym, że wasza oferta jest bardzo bogata i pewnie nie jedna gmina mogłaby wam jej zazdrościć. No ale teraz jeszcze rozwiniecie skrzydła i będzie poprzeczka jeszcze wyżej podniesiona. No staramy się, znaczy ja zawsze mówię, że jeżeli mamy coś robić, to musimy to robić dobrze, więc tutaj rzeczywiście się bardzo angażujemy w cokolwiek, co robimy. I wspomniałaś o pasji, a w takich wydziałach jak kultura i promocja, no to jest... Tak, to trzeba rzeczywiście pracować z pasją. Ja mam to szczęście, że właściwie wszyscy moi pracownicy to są ludzie z pasją, którzy tej działalności, coś co właściwie jest po prostu ich pracą, ale oni naprawdę poświęcają dużo swojego czasu, także czasami kosztem właśnie czasu prywatnego, bo nie da się ukryć, że to, że ośrodek kultury jest na przykład czynny od godziny 8 do 16, to jest właściwie ta część taka powiedzmy biurowa, oficjalna, załatwienie jakichś spraw, odpisywanie na maile, natomiast bardzo często popołudniami i weekendy, no więc kończymy pracę i na przykład osoby, które pracują w biurze idą też na przykład prowadzić zajęcia chóru gospel, tak? Bo tak to też wygląda, są próby i weekendy, które właśnie w ogóle w okresie takim od wiosny do jesieni, no to właściwie co weekend jest jakaś impreza, czy to kulturalna, czy sportowa, bo tą działalność też prowadzimy dodatkowo, więc no wiadomo, że będziemy musieli sobie powiedzmy też sami zrewidować te imprezy, które do tej pory organizowaliśmy, czy będziemy je na przykład organizować w nowej siedzibie, czy będziemy trochę w jakiejś innej formie, no bo nie da się ukryć, że jednak imprezy plenerowe potrzebują odpowiednio dużej sceny, większego rozmachu, więc tutaj to myślę, że będzie dla nas taka możliwość na rozwinięcie tych skrzydeł w okresie właśnie takim jesienno-zimowym, kiedy tych nie ma plenerów, natomiast możemy wtedy zaoferować coś dla mieszkańców, co ich też przyciągnie właśnie, zwłaszcza teraz, kiedy niedziele są niehandlowe, coraz więcej ich będzie, więc myślę, że to też jest taka możliwość ciekawego spędzenia po prostu czasu. Staramy się też dużo takich rzeczy robić, które są dla całych rodzin, angażujące właśnie całe rodziny, więc myślę, że ta przestrzeń też będzie w ten sposób wykorzystana. Świetnie się złożyło, że nowy ośrodek znajdzie się w sąsiedztwie zakonu poklasztornego. I to tak trochę, mam wrażenie, będzie siebie napędzało. Ktoś, kto przyjdzie tutaj spędzić czas w tej też rewitalizowanej części tego klasztoru, czy tego terenu dookoła, na pewno zajrzy do Was i odwrotnie. Ktoś, kto przyjdzie na zajęcia, pewnie z chęcią przejdzie się tutaj. I myślę, że też możecie chyba tylko zyskać na tym, że w tym miejscu znajdzie się to miejsce, prawda? Myślę, że tak, że nie da się ukryć, że tutaj właśnie ten Kościół ponorbertański to jest taka naprawdę perełka i to nie tylko w skali naszej gminy, ale po prostu całego Pomorza. Wiele osób, które do Żukowa przyjeżdża gdzieś spoza naszej gminy, z naszego województwa, odkrywając właśnie piękno tej świątyni, ma też możliwość właśnie jakby zajrzenia do nas. I oczywiście nas cieszy, że tutaj właśnie jakby to centrum, takie stare, historyczne centrum, które było, bo zakon norbertanek to też było centrum kulturalne, więc jakby wracamy do korzeni, do tych właśnie tutaj miejsc, więc to nas bardzo cieszy. No oczywiście nie zamierzamy na przykład, nie wiem, rezygnować z Żukowskiego Lata Muzycznego, które odbywa się na dziedzińcu kościoła, nam to po prostu tylko ułatwi organizację tej imprezy, natomiast chcielibyśmy zostać w tej pięknej przestrzeni i żeby to właśnie koncerty były plenerowe. Tak, więc tutaj tego nie będziemy zmieniać. Natomiast rzeczywiście będzie do nas bliżej, łatwiej też będzie osobom z zewnątrz wytłumaczyć, gdzie się znajdujemy, gdzie jest właśnie nasza siedziba i sami mieszkańcy będą mieli też po prostu bliżej do nas. Tylko trzymać kciuki za kolejne ciekawe projekty, kolejne ciekawe inicjatywy. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia. Do widzenia.